Malawi Today. Mbuyomu tidakupasirani kaklipi kena kake kamene timayankhula kunena kuti kwa William athamangisa anthu a MCP. Now this time around tabweranso ndi kaklipi kenaka kamene anthu athamangisidwa kuchikwawa uku East Bank kumene kuku athamangisa a MCP athamangisa ndi magalimoto aswedwa ena ndi amene muwaone muchithunzimu aswedwa ndithu magalimoto ndimakwera asilikali. Izi ndi zomwe MBC singakuoneseni ife timabwera pano ndikukuonesani zinthu ngati zimenezi. Tunde zinthu zikuchitika kunjaku ndi zambiri zikuchitika ndipo ife tili pano kukuonesani zinthu ngati zimenezi, koma timabwera timakamba mobwereza kuyankhula kunena kuti ife sititenga mbali ya chipani chilichonse, timakuonesani zimene zikuchitika muziko mwathu muno makamaka ku nkhani ya ndale. Nde izi zikukhala zikumachitika chonchi ndipo timakhala tikufunsani kunena kuti zimene zikuyenera kuti zichitika moteremu kapena kupanga ndale yabwezedwa pakhate pompa pakhate yabwezedwa atakuthamangisidwa ndithu momwe mukuoneramo atakuthamangisidwa ndithu kubwezedwa kuti awuzidwe chilungamo chenicheni chakuchikangawa ukuti West Bank pano paphimbi pano pakhate pavuliratu ndithu pavuliratu apresident achakwera kuchokera kulifunzu kupita ku Blantyre koma atafika pakhate ndithu papeza kuti pakuunganira natu apa akubwereraso ndithu ndiye kuti adusa ndikuthekerani ndi mmene zilise West Bank magalimoto ndithu akubwerera ndithu asilikali ndi amene magalimoto yaphwanyidwa imeneyo yaphwanyidwa ya asilikali kuphwanyidwa yagendedwa ndi miyala ndithu mmene zili ndithu lili ku East Bank anthu akwiya ndithu ndi ulamuliro wachakwera